Assim. Hé. Um não já sabe o que é. Um se penitia. Ah, penitia. Me enche me espécie não um penitia. Che. Ah, não se espécie não. Onde é que está não? Me me vai ter. Hé, eu acredito que eu acabei de penitia não vai ter. Che. I don't tolerate. Hé. Ah, oh my God. Ah, não nos cuma, nos cuma não coi. É me faz. It's discriminating. Che. Mood. What? Franchise. What's that? I want. Ah. Rice ball. Ah, rice ball. What's rice ball? I'm more. Ah, we need to focus. I'm going today. Rice ball. Ah, What's the problem? Class, I'm asking you. Blam, plastic. What's that? I'm going to finish. I'm about boobia. What boy? What Jimmy? We're fooling, cara. Oh, but so can I? I don't even care. Take water. For this. What are you foolish, Nibi? Foolish. And Nancy, I saw Otomaku. In fact, when it is on Tongube, events, she's. I'm bored, Papa. I'm back on in a castle.